Denune Raden Said ni, mati ndeq naraq bangke deni. Ya, pemaca innalillah mun mati ada bangke. Ya baca. Tapi ada pemaca. Ya anak pemaca bangke ya. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni senuga. Senuga mati. Ndeq naraq Maria. Nah, ini sudah ya. Kapan sih? Sudah. Ndeq susah yang ngelak, ndeq susah yang nunu, ndeq susah yang ngembe-ngembe tamen selaq. Ya tekan dia menjelang tau. Melek aku selaq. Yo, angkaq meneh selaq. Lueq tao keuntungan temen selaq. Ape tao keuntungan? Boleh aoq. Lamun nyeken edaq siq tongkos montor, misal lalu turun di Cakre, misal. Edaq siq tongkos montor, mutasur. Kan taun tedasur muselaq. Malik keuntungan kedue, malik. Misal julu edaq siq taimpan anak jari, ente misal jadi 12 bedoe tanah. Edaq siq taimpan, lalu geroh oleh besi. Nah, melek menjadi selaq. Au. Nah, paut lu masalah mate melok. Ah, pendek salah doang. Mentelalu misal julu. Awak ni, kamu pun cak pada ngaturan betul. Denune tanah aun cak dina keluar raksasa si. Wah, itu baru. Dah bangke dia tarik pada doang selapuq juga mati. Ni bau ngalaq tesambar langsung. Aun tesambar, pelai ni pelai, ah, pelai, pelai. Ini pun apa, mar mirip Kapilayu tan ulih untak mangkin panah kawan. Meran, kamu sepampes-sampes bai parak li pelungguh dekaji. La ilaha illallah. Ah, tumben bai bolok run siat si kaule perekan dekaji saloe denune. Mesiat musuh berangsase. Mati laguq ndeq naraq mayit. Akeh nama sipati waduh balen ini seniki panah kawan meran. Senuga pada rapat di berangsase. Langsung din bau ngalaq bangkit langsung tesambar tekarang gonggang si berangsase. Laki yen mangkan mundur si depan kawan. Ini gigi saja sun periksa nana guna ada na usum papa gak kena di marang sandikan di lagi. Laki yen mangkan. Dadiannya semakin ngunus pada akhir Raden Said Ibnu Maryunan nantak minta lawan kuatrik tengahin alas sidang daya. Oh, siapa kiki mingkin rupa nire wani manjing wantring alas sidang dayang kini. Anak makiris halus mabagus warna nire. Siapa sih yang kita siapa? Dan aku siapa jujuluk siapa dari waduh bala sih. Oh, aku ngong ikian mangkan iya ngong itu waduh bala nire kedini. Aditya. Ya, kang merentah wantring alas sidang dayang. Kang merentah wantring alas sidang dayang iki mule terah danawes angsal jabal kapune nanging gili wantring iki. Ya, kapenah waduh balane kedini ditya sopang indro ngong iki. Ya barakasaken danawe katak ngong iki. Nah, yen makan janji nite sih. Yo siapa sih? Abdul kita pernah waktu dia kebutuhan jaya Raden Ratu Arab. Dia kan kekasih Raden Said Ibnu Maryunani kemani. Oh, Said. Jaya ngane anda lebih utang agung wantring tanah mangkit sire dados pada utang. Mau patenan ya sira pake laki yang makan terak, berarti ini ya pake laki yang makan anjing ucap mulutan mulut. Bubar. Aja ini kami maju akhir makan laki terus. Tuhu prajurit lui, sira turas Jayengrana.